Witōm, tukej zaś jŏ, Jeruński Krojcok, abo inkszy Basztard, abo tyż Gorol ze samego centrum Sosnowca. Dlŏ inkszyj ôpcyje moga tyż być, cytuja, „wpierdalającym węgiel poniemieckim zwierzem”. Atoli, terŏzki bydymy szpilali we Euro Truck Simulator. To je szpila akurat dlŏ mie, moga se ustawić ślōnska gŏdka. I to już żech właśnie zrobiōł. Jake se weźmiymy miano? Hanys. Abo niy, bydymy mieli sztajger przodkowy. Se weźmiymy jakigo gryfnego karlusa. Tyn wyglōndŏ jak tyn chop ôde tego, ôde Facebooka. Wiycie, kery. Ja, richtig ślōnska macha. A jake chce mieć last auto? MAN! Logo ôd firmy. Jo, taka blandera se bydymy mieli. Miano ôde firmy. Oberschlesien SA. Ślōnsko gŏdka, no a jak? Ôbier metoda kōntrole. Jŏ chca. Jŏ chca. Klawiatura. Ksiynka biegōw. Jŏ je amator. To biera blank automatyczno. Terŏzki skōnfigurowano, no to jadymy, ja. Latuj, synek, latuj. Zarŏzki ôbierymy miasto. Niymcy, Frankfurt. Ja wola tukej. Stettin, Posen, Brasel, po niymiecku Breslau. A kaj je Beuthen? Dobra, idymy w Breslau. Ja, potwierdź. Niy chca, niy chca samouczka. Wodziōnka, wodziōnka, to je ino wody szklōnka. Wodziōnka, to nojlepszŏ z wszyskich ślōnskich zup. No ja. Mōm przileżytość pracować przi robocie ze swojich śnikōw. Mōm własny geszeft. Ino skōnd? Ino sie weźmiymy jeszcze tyn. Weźmiymy sie jeszcze ta rozdziałka, zmiynimy. Jeruchu, co my tu mōmy? Jakeś karpyntele, jŏ tego niy ôgarniōm. Dobry, nasztalowania, ja, grafika. Kaj my tu mōmy rozdzielczość? Tukej, taka jako ôde nagrywania. O! Jak, czas pamiyntać. I ta muzyka. Kaj je dźwiynk, tukej. O, jeruchu. Opatrzne stereo? Niy, niy chca. Dobre. No i ja, terŏzki bydymy kludzić sie tukajś. Dobre, co my tu mōmy? Kaj mōm tyn? A! Ja, ja, jadymy! Manym se jada na szichta, na gowie niy mōm gogli Carrera, bo niy potrzebuja. I to je Brasel, ja? Ja go pamiyntōm trocha inaczyj. Polska droga sie skōńczyła, terŏz mōmy autobahn. Kaj na Brasel, kaj na Brasel, prawo, lewo, prawo, lewo. Jada w prawo. Niy! Mōm tego, GPS-a, ôn mie... O! Kaj mōm do tyłu? Ino kaj mōm we tył? O ciule. Jŏ chca sie kludzić we tył, ino jak? O, jeruchu. O ciule. Padnijcie sie. Z machy blank gorol. O ciule. No. Dobre, jadymy. Autobahnym se jada na szichta, na gowie, a niy mōm gogli Carrera, ja zapōmniołem. Musza trzimać pozōr. Niy chca uspufa urwać, to by było ciule, by mie z pynzyji wziyni, ciulnyli tela gelda. Ja, karpyntel. O! Jŏ sie ino chca karnōńć na Breslau, tyn baniok musza im dostarczyć. A sie nafutrowōm, powiym, dzisiej kole polednie. Jeruchu. Dyć niy byda mioł blajzuchta. Prosto. A! Dresden? Jŏ chcioł Breslau. Czy tam Brasel. Te wszyjske. Jakie wykroczynie! O, no! Uwaga! Terŏz byda ôdpierdalōł breweryjõ. No ja. A ja, gryfnie. Słōnce blynduje. Strōny mōmy. Wiynsze pępki, tyż kaś tam bioły, chyba. A kaj jŏ mōm rynce? Kaj jŏ mōm fuzy? Tyn chop niy mŏ rōnk. To jak ôn trzimie to? Dobre, dobre. No wydupiej! Terŏzki żŏdnych breweryji. Ino na brasl, ino na brasl, Mikołaj, spamiyntej. Stop, stop, stop! A, bez to niy mōg żech jechać. No. No. A, jŏ mioł bryndza zaciōngniynto. Jo je pasiulok. Ops. Niy palyntyj sie. Ciul, zaś. Zarŏzki mie hazok dupnie na środek, zaś go ciulna, zaś dostana mandat, byda siedzioł. Klucz sie ôbie... A, stop! Tu mōmy werksztele, mōmy serwis, mōmy malyrza, ja. Nojpiyrw kōnserwacyjŏ. Mōmy tu jakeś te... Mōtor mōm trocha ciulniynty. No i kabina tyż. Bajstluj. Dobre. Niy padniymy na bunty. Ja, czerwiōny bōłby fajny. Sztaluj. Mojymu szefowi sie niy spodobŏ, jak jŏ byda sznupoł przi jego lastaucie, a jŏ mōm we rzici mojigo szefa. A mono tu niy ma fuzōw, bo tyn chop sie zecnōł w bodyhausach. I mu trocha gańba. Stop, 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 stop! Spamiyntejcie, sztyjc mōm auspuff. Wodziōnka, wodziōnka, to je ino wody szklōnka. Wodziōnka, to nojlepszŏ z wszyskich ślōnskich zup. Ta, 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 ra, ra, ta, ta, ra, la. Stop, stop, stop! Laduj, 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 laduj. No i ja, blank nowizna. Erbnōł na inna droga. Niy lękejcie, o ciul. Co to mo być? Co to je? Jŏ sie karna lewym pasym. Choby Ausländer. Czerwiōne. Niy znōm takij bunty. Mōm nowy mail? Wykroczynie. Czerwiōne światło. Dupsys. Dun, dun, dun. No, czuja problem. Wykroczynie jednokierunkowo cesta. Dupcōm fleki. Chopy, dziołchy, szpila gryfno, jak fto je cierpliwy, jŏ niy je. Powiadōm wam wszem i wobec, Oberschlesien SA legła sie na zol i niy wstanie. Atoli, jak fto je cierpliwy, niych bierze. Jŏ niy je, jŏ sie nerwuja. Jŏ już mōm hercklekoty terŏzki. Spamiyntejcie ino jedno. Dyć auspuffa żech niy urwoł.